Hello guys, this is Donor Mekcho and welcome back no joto no Phrungkam YouTube channel so. Khe phai di tini chung chini nai le phina video sta. Tini bo video so khe ang no phnuh nai keha unboxing video se LG smartphone ta no tui ye. Hing khe LG smartphone tini ang no unboxing khe ye phnuh nai bo video so. Hing khe LG smartphone rao le bsa hamphi, hing khe quality, products ni quality rao le bsa hamphi, tma tma brekhe ongphi tong, tini chung bo video so nailai na. Nrao ni buskang wo ang unboxing khe phnuh nai, mobile ta khusa ye phnuh nai, nrao nai ye nuhmai nai bo video so. Khe nrao video so nai tong di, raisa monching kathaoh yan jora. Khe phai di, taoh chung unboxing khe nai ni regra na LG smartphone ta no. Hing khe phai di, taoh chung nailai nai na, bo taoh ang nrao no skang phnuh nai, khusa khusi skang wo. Bo dei khe ye brao pack khe ou, bo Flipkart ching yo, nrao nai nuh khna. Bo Flipkart ching ang order khemo. Hing khe boro nai di, boro shipment rao pho nrao nai nuhmai nai, full tam tong kho. Boro nai di, bo. Khe bo dei khe brao pack khe ou, Flipkart ching yo, khrap khe ye. Hing khe taoh chung bo no khusa nai na, bsing yo le brekhe brekhe tongphi, taoh bo bsing yo khusa ye ang nrao no phnuh nai mobile ta. Khe taoh bo no chung khusa ra na, khusa nai bo panda wo, chung bo no taoh khusa ri nai. Bo no kenchi bai ra ri nai ha. Abo bsu. Hing khe jang pho ra ri nai, jang bo bsu pho, jang pho chung ra nai. Taoh ang ra so ha. Khe taoh chung khusa nai na bo no. Bo no khusa phnuh nai ang no. Bsing yo, khe tong taoh nailai nai khusa ye. Bodei khe se brao pack khe ou, khrap khe ye maha khe krai kma kma khang pho bai mai ya khe ye khruhmai ya, mo dei khe ye brao snam ou. Khe taoh chung bsing yo nai na kma kma tong, khe taoh ang bo paha skouh pai ha. Khe bo khe ha carton bukcha, bo no side khe nai. Khe bo khe ong ha bill, bo khe bill paper, nung manoi paimani, khe bo no bo side khe nai. Khe bo khe mobile ong ha, bo khe maha kroi bo le bukcha se, bo no bo side khe nai. Hing khe bo khe ong ha main mobile, mobile bsaoh so khe bo se, bo taoh ang nrao no tui phnuh tongmo. Khe bo nai di, bo mobile khe LG W31 mobile mung. Hing khe jang paha ang nrao no phnuh nai taoh wo. Jang nai di, jang klau boro paha soipai tong ou, bo mobile ni details. Hing khe nai di bo camera khe bo nrao sahka nai nuh khna 13 megapixel plus 2 MP plus 5 megapixel. Bodei khe tong ou camera, hing khe bo RAM rao khe ong ha 4 GB RAM, khe 64 GB ROM memory, phone memory khe 64 GB. Hing khe fingerprint pho tongnai, khe face unlock abo rao tongnai, khe battery khe bo 4000 mAh long lasting battery ong nai, khe tre Google Assistant button pho tongnai. Hing khe taoh wo bo ni price pho phnuh ri nai ang nrao no, bo ni price khe, bo ni dam khe bsa hing khe, jang nailai nai chung. MRP price le bsa, abo no pho taoh chung nailai na. Boro nai, nrao nai nuh khna bo MRP price, jang bo sahka wo. Bo nai di, nrao nai nuh tong khna. Khe nrao bo no nrao check khe naimai ou net wo pho, nrao check khe nai di bo ni MRP bsa ha. Hing khe taoh wo chung bo naipai ha, khe taoh chung bo no khusa kaoh ye, bo no khusa ye ang taoh nrao no phnuh nai, khe taoh chung bo no pho khusa nai na, khe bo no khusa nai bo panda wo, bo no pho chung ma khusa nai, khe taoh chung bo no skang bo khusa rigra na, bo no taoh ang khusa nai, taoh bo no khusa ri ha. Bo cover no khusa rigra na. Khe taoh wo cover skouh pai ri ha, taoh wo chung bo no khusa nai ye nai nai na, bsing rao le brekhe bi tong mobile rao le. Paha nrao no phnuh nai, nrao nai tong di. Tai tong mi. Chai ma bo no skouh ra na. Betha kchai khe brao bo stao paimo mi sticker rao khaohpai ye le. Khe taoh wo bo no khusa ha. Bo no taoh side khe nai. Jang side wo bera toing ra ha. Hing khe tre chung nai nai. Bo nai di. Bodei khe ye bo smart khe ye seal rao kma rao sticker rao the ye hoih ou. Khe bo no bo chung taoh khusa rigra na. Bo no ang kimchi bai ra ri nai. Sticker no taoh chung Pho sa ri gra na. Hing khe taoh bo no khuhpai ri nai, khuh ri ha. Khuhpai khe taoh chung mobile khusa nainai bsing yo. Khe bo no khusa ri ha. Khusa pai khe nai di, bo side khe gra na. Khe bo khe mobile se, bo mobile bsaoh khe bo. Khe bo no taoh chung nailai nai khusa ye. Khe nai di, mobile. Naithao bo nrao nai nuh khna, mobile bus se khe ye. Khe bo dei khe tong ou. Khe bo no ang skouh kho ye nai nrao no. Bo no skouh nailai nai chung. Nai di bo khe, mobile bsaoh so khe bo se. Khe nai di bo, bus se khe ye, sleing ha se. Hli pho no hli ya, tuithao ou, bari khe. Khe nrao pho naithao nuh khna ang ma choung ou. Nai pho no naithao ou. Bo taoh hor wo camera shoot khemo mi nrao kama khe sal wo nai nuh dei mkoih bai thanng bai khe nai nuh dei khe le nuh ya nai camera taoh hor wo shoot khe tongmo mon bo panda wo. Khe bo bari hamo, nrao YouTube video shoot khe nai kma khe nai rao bo panda wo pho no nrao bo panda wo bari helpful ong nai bo smartphone no asing khe. Nrao bo smartphone no lamchu khe nrao Flipkart ching order khe mai ou, khe tre Amazon rao ching pho no order khe mai nai. Hing khe tre bo khe ha mobile bsaoh, khe taoh tre bsing yo le kma kma ri nai phi ra na chung. Bo no side khe gra nai. Hing khe bo bsing yo kma tong khola nai ra na. Bo no pho khusa ri nai. Khusa pai khe bo le kma hala. Bo no pho nai na. Bo khe mobile back cover. Mobile mklau wo thaoh naima se bo khe cover, mklau ni cover. Bo, nai di, bo brao free yo mo, loge yo. Bo mobile bsaoh no, bo dei khe ye, mklau wo thaoh naima ha bo khe. Hing khe taoh chung tre nailai nai, bo ni loge tma tong, bo le tma hala. Bo khe ong ha. Bo khe ong ha, bo khe warranty card se. Bo warranty card pho brao ri ou. Bo warranty card rao kma rao pho. Oro no pore nai mai nai, khe bo no taoh side khe nai. Hing khe loge yo khe tre, bo last wo khe, bo khe charger ong ha. Bo charger, bo dei khe brao ri ou. Khe bo no pho side khe nai. Hing khe tre bsing yo le kroi kha ma pho. Bo khe pin bo, bo pin pho brao ri ou. Bo SIM rao, memory rao nung stock nai skoh nai khe bo pin use ma khe nai. Bo pin bai khe ye nrao use khe mai nai. Khe bo dei khe brao pin rao ou. Hing khe taoh wo chung bo no bo side khe nai. Hing khe taoh chung pah nai pai ha, nrao no ang phnuh pai ri ha, bo ong ha mobile. Mobile nai di, bsa naithao, nrao naithao nuh khna. Nai di naithao, naithao ya nrao comments khe sa di, nrao videos tola wo comments khe siri di, nrao bo mobile ham da hamya, hamya ya. Hing khe ang le bo le bari naithao ye no nuh ha, khe hamya pho no ma tong ha, bo nai di mobile pho no yaksoi thaiha pho, nai di bo yaksoi bing khe ye thaiha pho sang ya, basemo pho. Bari khe base se, asuh ru pho rza ya, tui pho no tuithao hleing ha se, nrao pho je use khe nai le si nai. Khe abo ni baoh panda nrao pho lamchumai ha sing khe, nrao Amazon, Flipkart wo pai ye lamai nai online order khe ye. Khe nrao bazar wo pho no maithao mi hing khe market wo pho no nrao sung ye naimai nai. So guys, tini ni videos le basuh no, nrao bo videos no chai ya sing khe like khe di, khe tre bodei unboxing videos tak ta naisouh nai ni baoh panda nrao channels no subscribe khe kong ye ta sing khe subscribe khe ri di. Khe chung malai phi na tre buskang videos wo, tini le basuh no chung kathaoh gra na, nrao videos no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo, nrao joto no khakchang ha.